ज्वेलरी पर 25,000 रुपए की खरीदारी पर पाएं एक कार और छह स्कूटर जीतने का मौका। आइए स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, अगरतला। Chwngsacha pohor bai kupulung wngthwng lama. Khamni khorang bai pungthwng rwchapmung. Ama Osa mwtaini tongthokmungo tongthoklaithwng jotto borok. Mwtaini jorao tubudi kwtal bithima. O Osani jorao Ma Kunjusri Jewellery norokni bagwi tubui phaikha kaham kuk jotto offer. Rangchakni goina ganthini mujurio tongo 30% off. Jotto manwi paimungo tongnai sokat. Ruphaini kanmanwini mujurio mannai 100% off. Tei tongo kwcham kanmanwi swlaiwi kwtal kanmanwi painani kaham sep. Muitu narwkdi o offer tongnai kisa jorani bagwino. 20 September ni simi 27 September jora. O Osa mwtaio salbrumno goina ganthi bai chwngsathwng, logi tongo Ma Kunjusri Jewellery. Goina ganthini borom. Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno Diwali tei Dhanteras ni ani hamjakma tei kha kaham yapharo. O chwngsasa naithothok salno rwgwi Swarna Kamal Jewellers norokni bagwi tubui phaikha Dhanteras Dhan Samriddhi offer. Norokni rangchak kwchamno swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchak bo norok painani sep manai. O offer chengwi rijaknai 14 October ni simi 25 October jora. Oro rangchakni making charges tongnai 25% off tei diamond ni making charges tongnai 100% off. Swarna Kamal Jewellers, kotor khai juda juda chain tei diamond ni collection rokbo norok nugwi manai. Amswk simi ya kho, teibo kothoma kaham tongkho norokni bagwi. Swarna Kamal Jewellers o Kisna Diamond 25,000 ni manwi paikhe scooty tei car manani sepbo tongnai. Jotto lukurokno Dhanteras tei Diwali ni hamjakmung yapharo. O Diwali o jotoni nok nukhung maiphang tei kholphang bai kupulung wngwi tongthung. O chwngsasa salno twi Swarna Kamal Jewellers lukurokno hamjakma tei kobongmung yapharo. Hambai. ধনতেরাসের শুভেচ্ছায় গোপীনাথ জুয়েলার্স। 8ই অক্টোবর থেকে 23শে অক্টোবর 2025 পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে ধনতেরাসের আকর্ষণীয় অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, রূপোর গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড়। তাছাড়াও প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মূল্যের উপর পাচ্ছেন 250 টাকা ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি এলইডি টিভি, তিনটি স্মার্টফোন ও তিনটি হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুবর্ণ সুযোগ। এছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে রোজ তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। এবার গোপীনাথ জুয়েলার্সের সাথে সোনা কিনুন নিশ্চিন্তে, কারণ প্রতিটি ক্রয়ে থাকছে assured jewellery insurance আমাদের পক্ষ থেকে। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক road, Agartala, central road, Silchar, station road, Sreebhumi. Gopinath জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এলো ধনতেরাস ধনবৃদ্ধি। 12 থেকে 26শে অক্টোবর 2025 পর্যন্ত বিশেষ অফার সমূহ। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে 500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সঙ্গে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়, রূপো ও প্ল্যাটিনাম গয়নার মজুরিতে এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। অফারের বিশেষ আকর্ষণ, দুটি royal Enfield Hunter bike mega lucky ড্রতে জেতার সুযোগ। পুরনো সোনার গয়নাতে পেয়ে যাবেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। প্রতিটা কেনাকাটায় free jewellery insurance, সহজ ইনস্টলমেন্টে গয়না কেনার বিশেষ সুবিধা। আরও আছে প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। আপনার ঘর ঐতিহ্য ও বিশ্বাসে উজ্জ্বল হোক, আপনার ধনবৃদ্ধির পথ সোনালি হোক। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। Chwngsacha chatini pohor bai ter mwchangjak. Chasamungni koktwma tubui phai tongo Dhanteras. O jora kahamo rangchak tei ruphaini chwngsamung wngthwng hamarini suar. Haini bagwi Ma Kunjasri Jewellery tubui phaikha alaida Dhanteras offer. Tongo rangchakni goina gantini mojurio 30% khaiklaimung. Bebak paimungo rwjaknai sokat. Ruphaini goina gantini mojurio 100% khaiklaimung. Tei tongo kwcham goina ganti swlaiwi kwtal goina ganti painani kaham sep. Dhanteras wngkha kwtalno chengmung, nukhung hamarino kobokmung. Haini bagwi o kaham tero goina gantini chwngsamungno tinwi rwdi nukhungni borok tei ganani khachuksani thani. Offer tongnai 11th October ni simi 19 October jora. Goina gantini borom, halokni puitu, Ma Kunjasri Jewellery. Thai, Champaknagar Hati, Poschim Tripura. Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani manjakmungo Delhi o AIIMS tei State Health Department ni bisingo MoU agreement sign khlaijakha. A jorao manjakha AIIMS ni Director Doctor M Srinivas no khobwi tei kubun officers rok. Srangsal phungo khoroksa siniya nukya borokni mang kwthwi pukhiri o kuphungjak khe mankha. Patimung Maharajganj hati amchaini koktwma. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thang sogwikha East Agartala Traffic Police tei Maharajganj Outpost ni police. Kaisa pandani bisingtwi kwrak sal sanja jorao Khumulwng Eco Park bisingo chengsawi rijakha theme gwnang lighting, musical water fountain, ribbon cutting khlaiwi musical water fountain no phiyogwi rwkha Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Hojagiri ter pandao joto Riyang rokno Bangladeshi hinwi samani hasteni montri okra. Riyang rokno twi hasteni montri okrani kokno kitingwi sejanani bagwi simino kok phirokmung rwui tongkhe chaglak Riyang wngkha hasteni kwcham kuk bosong. Srangsalo Agartala Press Club o kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha Bru Songrongma Mothoni achukphang Khonoram Riyang. Srangsalo Khowai East Basaibari VC office ground o Tipra Motha Party Awareness on Merger Agreement Day palaijakha. A salni pandao narwai okra wngwi manjakha Forest Minister Animesh Debbarma, EM Ananto Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Third gender ni khoroksa borokno satok pitok khlainai Jalal Mia no arrest khlaikha West Agartala thanani police. Srangsalo kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha Sodor SDPO Deboprasad Roy. Srangsal phungo sakni nogo mankha khoroksa nukhungni hamjwkni mang kwthwi thwinai. Nukhungni hamjwkni mung Subnur Begum, patimung Udaipur Khilpara amchaio. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha police. Tabuk koktwma sukrubwi. Hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani manjakmungo Delhi o AIIMS tei State Health Department ni bisingo MoU agreement sign khlaijakha. A jorao manjakha AIIMS ni Director Doctor M Srinivas no khobwi tei kubun officers rok. Aswlo Tripura hasteni sakham nogrokno teibo swkangwi twlangnani bagwi dalbidal samung bwtang yago naharjakha haste haphang tei sakham bedekni chaitokmung bai. Abo hai kheno swkango sajak tongmani hai kheno hasteni montri okrani manjakmungo Delhi o Memorandum of Understanding Agreement sign khlaijakha AIIMS tei State Health Department ni bisingo. Haste haphangni naharmung AGMC tei GB Hospital no medical hub swnamnani bagwi srangsulo MoU agreement sign khlaimani jorao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, AIIMS Hospital ni Directors Doctor M Srinivas no khobwi tei kubun officers rok. AIIMS wngkha hakotorni kaisa mung gwnang medical institution. Aswlo Memorandum of Understanding signature khlaijakmani bai hasteni sakhamni sepsarok teibo swkangwi thangnai. Abo simi medical no twiwi lekha swrwngnairokbo dalbidal chubachu manai. Tabuk tei phatar hasteo thangwi sakham naijaknani nangglak. Twrwk twrwk hasteni medical facility rok development khlaijagwi tongo. Abo hai kheno hasteni bagwi kaisa kaham koktwma. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Srangsal phungo khoroksa siniya nukya borokni mang kwthwi pukhrio kuphungjak khe mankha. Patimung Maharajganj hati amchaini koktwma. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha East Agartala thanani police tei Maharajganj outpost ni police. Koktwmani bisingtwi sai mankha, srangsal phungo Grandois amchaini khungsa pukhrio kosok mwnam bahai manwi naiwi naimani yagulono nugwi mankha khoroksa siniya nukya borokni mang kwthwi pukhrio kuphungjak khe. Aboni yagulono police no rohorjakha koktwma. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha East Agartala thanani police tei Maharajganj outpost ni police. Aboni yagulo mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha GB sakham nogo. সেদিন সকালবেলা খবর পেয়েছি, এই লেনিস টাওয়ার প্লাজার কামাল চৌমুহনীর পাশে যে পুকুর, পুকুরে একটা পুকুর করে ভাসন্ত অবস্থায় ছিল, হ্যাঁ, ফ্লোটিং অবস্থায় ছিল। তো খবরের ভিত্তিতে ওসি মহারাজগঞ্জ বাজার, সাব ইন্সপেক্টর এবং আমরা এখানে আসছি। এসে বডিটাকে এখন আমরা উপরে তুলেছি। তো বডির মধ্যে আমরা যে বডিটা আপাত দৃষ্টিতে যেটা আমরা অবজারভেশন করেছি, হ্যাঁ, পেট ভর্তি জল আছে, কিন্তু বডির মধ্যে আমরা ভালো করে উল্টে পাল্টে যে দেখা গেল, কিন্তু এক্সটার্নাল কোনো ইঞ্জুরি মার্ক দেখা যায়নি, এক্সটার্নাল ইঞ্জুরি দেখা যায়নি। আর বডিটা আনআইডেন্টিফাইড, এখনও তো বডিটাকে শনাক্ত করতে পারিনি। যে যারা মিসিং আছে তাদেরকে গার্জিয়ানকে আমরা ডেকেছি, ডেকে তারা দেখে, হ্যাঁ, বডিটা এখনো মানে স্টিল এটা আইডেন্টিফাই নাই। তো বডিটা একটা টাটু মার্ক আছে হাতের মধ্যে, হাতের মধ্যে এটা সৌরভ লেখা আছে। তো এটা আমরা আজকেই এটা পেপারে পাবলিশিং করে দেবো এবং আপনাদেরকেও দেখেছি, এটা আপনারাও আপনার মিডিয়ার মাধ্যমে সেটা দেখবেন, কেউ যদি আমাদের কাছে কোনো ইয়ে করতে পারে, দেখে খবর দিতে পারে। তো বডিটা আমরা আজকে জিবি মর্গে পাঠিয়ে দিচ্ছি। তো 72 আওয়ার্স বডিটা আমরা রাখবো, হ্যাঁ, পোস্টমর্টমের আগে 72 আওয়ার্স রাখবো। হ্যাঁ, যদি কেউ বডিটাকে শনাক্ত করতে পারে, হ্যাঁ, ইয়েতে দেখতে পারে, দেখে করতে পারে, তারপরে আমরা এটা, হ্যাঁ, পোস্টমর্টম করবো বা কি অবস্থা করবো। হ্যাঁ, আর আমরা যেটা এটা পোস্টমর্টমের পরে ভিসেরা টিসেরা সবগুলো আমরা, হ্যাঁ, এফএসএলে পাঠাবো। হ্যাঁ, actually cause of death জানার জন্য পোস্টমর্টম রিপোর্ট এবং এফএসএল রিপোর্টটাই আমাদের ক্লিয়ার করে বলতে পারবে। আপাত দৃষ্টিতে, হ্যাঁ, কোনো এক্সটার্নাল কোনো ইঞ্জুরি মার্ক দেখতে পাই। Thank you. কতদিন দেখা গেল এটার ভিতর ঢোকার কোনো রাস্তা নেই, মানে মেইন গেটগুলো সবগুলো তালা ছিল, কিভাবে ঢুকলো এই বিষয়ে যদি বলেন। দেখুন, আমরা জাস্ট এটা ইনকোয়ারি করছি, গেট কে খুলে, গেট কে বন্ধ করে, হ্যাঁ। আর কেউ যদি ঢোকার ইচ্ছা থাকে, আপনার দেখলাম গ্রিলগুলির যে মানে গেটগুলো যে আছে, টপকে তো ঢুকতে পারে গেটগুলি, হ্যাঁ। তো অ্যাকচুয়ালি এটা আমরা ইনভেস্টিগেশন করবো, ইনভেস্টিগেশনে দেখছি ব্যাপারটা কী হচ্ছে না কি, আমরা ব্যাকগ্রাউন্ড দেখবো, হ্যাঁ। এখানে যে কিছু কটেজ বানানো আছে, ওগুলোর ভিতরে দেখা গেছে নেশা জাতীয় দ্রব্যের যে মানে বোতল বা এই ধরনের কিছু, অনেক কিছু পড়ে আছে এবং বসি ধরার ছিপ, এই জায়গায় অনেক কিছু পাওয়া গেছে। না, এখন গেট খোলার টাইমিংটা এবং কারা গেট খোলে, হ্যাঁ, এই ব্যাপারটা আমরা খতিয়ে দেখছি। হ্যাঁ, সবটা ব্যাপারটাই আমরা ইনভেস্টিগেশনে আমরা পুরোটাই দেখব। তো কতদিন ধরে বডিটা এখানে? না, এখন দেখুন, বাকিটা তো পোস্টমর্টম রিপোর্টে আমরা, মানে, time of death, time of ডেথটা আমরা পোস্টমর্টমে এটা কোশ্চেনে রাখবো। আর যারা মেডিকেল এক্সপার্ট, তারা বলবে actually time of, কিন্তু দেখে, জলটা দেখে বডিটা যে একটা পুরো ইয়ে গেছে, আর বডি পুরো ইনফ্লেমেশন হয়ে গেছে, চোখগুলো বের করেছে, এটা তো দেখে তো মনে হচ্ছে, হ্যাঁ, বডিটা জলে ছিল, বেশ কয়েক ঘন্টা জলে ছিল। Phiyaba tabuk phano sawi manya kho o mang kwthwini sinimung. Phiyaba boroni phai sokpaikha sinimung nukya borokni mang kwthwi abono twiwi achaijak tabuk dalbidal swngmung. Abo hai kheno bahai khe thwikha abono twiwi bo chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Postmortem ni yagulo sawi manai patimungni kubui koktwma tamo. Agulini simi program ni kokthum simi khorang. Kaisa pandani bisingtwi kwrak sal sanja jorao Khumulwng Eco Park bisingo chengsawi rijakha theme gwnang lighting, musical water fountain, ribbon cutting khlaiwi musical water fountain no phiyogwi rikha Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Kwrak sal sanja jorao TTAADC ni AARC Chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma ni yaktwi Khumulwng Eco Park bisingo chengsawi rwjakha theme gwnang musical water fountain. Puilano chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Aboni yagulo ribbon cutting khlaiwi musical water fountain no phiyogwi rwkha hasteni bubagra Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Pandao manjakha ADC ni CEM Purna Chandra Jamatia, Montri Brishaketu Debbarma, EM Brunel Debbarma, EM Komol Koloi, EM Ananto Debbarma, EM Robindra Debbarma, EM Bhabaranjan Reang, EM Suhel Debbarma, MLA Biswajit Koloi, MLA Swapna Debbarma, MLA Manav Debbarma, MDC Debojit Tripura, MDC Uma Shankar Debbarma, MDC Sodagar, TTAADC ni CEO Ravel Hemendra Kumar no khobwi kubun ojamarok. Pandao kok sanani thangwi TTAADC ni AARC Chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma sakha, abo North East ni jotoni slai kotor lighting power fountain. Bini imang wngkha Khumulwngno hayungni kaisa naithokuk tourist place khlaiwi tisanani. Aboni bisingtwi Tripura hasteni laibuma hukumu mukumuno hayungni bororokni bwskango tisawi manani twi khe. Nagaland ni Hornbill Festival, Meghalaya ni Cherry Blossom Festival tei Arunachal ni Ziro Festival khlaimani hai khe Khumulwngo bo kaisa hakotor beremni festival khlaiwi mano hwnwi. सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि ये नॉर्थ ईस्ट का सबसे बड़ा वाटर फाउंटेन का ये शो है और मैं खुश हूँ कि आज ये ट्रायल रन था। इसके बाद मैं आशा करता हूँ कि जो हमने अपना इतिहास दिखाया है, ये सिर्फ हिंदी में नहीं, कॉकबोरॉक में भी होगा, इंग्लिश में भी हो सकता है। और मैं चाहता हूँ कि हमारा जो इतिहास है, तिपरासा का इतिहास है, हमारा राज्य का है, हमारा कल्चर का है, हमारा सभ्यता का है, इसको हम प्रमोट करें। और मैं आशा करता हूँ कि आपके मीडिया के थ्रू ये बात पूरे नॉर्थ ईस्ट, पूरे त्रिपुरा में फैले कि खुमुलुंग में हमने इतना अच्छा ये water fountain show किया है और टूरिज्म के लिए लोग बाहर से आए। मैं ये भी चाहता हूँ कि हम अपने सीएम और सीईओ साहब हेमेंद्र रावल जी और पूर्ण चंद्र जमातिया जी से बात कर रहे हैं कि आने वाले दिन में नवंबर, दिसंबर, जनवरी के महीने में हम यहाँ में अपने लोकल म्यूजिशियंस जो तिपरासा से, उनका म्यूजिक को प्रमोट करें, यहाँ में स्टेज अच्छा बनाकर यहाँ में अपना कल्चरल प्रोग्राम्स दिखाएं। और हम और एक बात सोच रहे हैं कि हम अच्छे तरीके से यहाँ में एक world class stadium बनाएं और स्टेडियम में रात में फुटबॉल मैचेस हो, वो भी दिखाया जाएगा, मतलब कि लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं, खेल सकते हैं। और एक फेस्टिवल, जैसे कि मेघालय में cherry blossom festival है, पूरे हिंदुस्तान से, दुनिया से लोग आकर मेघालय में चेरी ब्लॉसम देखते हैं। हॉर्नबिल नागालैंड में है, जो पूरे दुनिया से लोग आकर नागालैंड में हॉर्नबिल फेस्टिवल, नागालैंड का इतिहास, उनका म्यूजिक, वो सब देखते हैं। अब अरुणाचल में जीरो फेस्टिवल है, वहाँ में सब लोग आते हैं। तो वैसे ही हमको भी त्रिपुरा में एक ऐसा फेस्टिवल करना चाहिए, जहाँ से बाहर के इंटरनेशनल म्यूजिशियंस आए, आर्टिस्ट आए, हमारे लोग उनको देखे, हमारे लोकल आर्टिस्ट को भी प्लेटफॉर्म मिले। और मैं त्रिपुरा का फूड कल्चर, हमारा जो ट्रेडिशनल ड्रेस है, हमारा जो म्यूजिशियन का कला, आर्टिस्ट है, और बाहर के जो म्यूजिशियंस हैं, उनको भी हम त्रिपुरा में एक संगम करके, एक प्लेटफॉर्म देकर मैं एक खुमुलुंग को एक world class destination बनाना चाहता हूँ। शुरुआत हमेशा छोटा छोटा होता है, लेकिन अगर नीयत ठीक है तो अच्छा होता है। तो मैं आपके मीडिया के थ्रू मैं बोलना चाहता हूँ, टिपरासा सिर्फ राजनीति से आगे नहीं बढ़ेगा। हमको अपना कल्चर, अपना वस्त्र, हमारा फूड, हमारा इतिहास को भी हाईलाइट करना चाहिए, तभी हम आगे बढ़ेंगे। और इसके लिए मैं आपका कोऑपरेशन भी चाहता हूँ। आपको और क्या? अगर आप अमेरिका को देखेंगे तो अमेरिका सिर्फ मिलिट्री से डोमिनेट नहीं करता। अमेरिका का खाना हो, हम सब खाते हैं। अमेरिका का फिल्म हम लोग सब देखते हैं। अमेरिका का म्यूजिक, डांसेस हम लोग सब देखते हैं। आज इंडिया भी मशहूर हो रहा है, तो जो सचिन तेंदुलकर ने किया है, वो कोई पॉलिटिशियन ने नहीं किया। जो सुनील छेत्री ने किया, जो मैरी कॉम ने किया है, वो कोई पॉलिटिशियन नहीं कर पाया। जो अमिताभ बच्चन ने किया है, जो शाहरुख खान ने किया है, जो सलमान खान ने किया है, वो कोई नेता नहीं कर सकता। तो कल्चर, जो हमारा फूड है, जो नान है, हमारा मतलब कि बिरयानी हो, हमारा चाट हो, जो भी हो, हमारा डांस, भारत नाट्यम हो, हमारा म्यूजिक हो, जो आर.डी. बर्मन ने किया, कौन कर सकता था? तो एक सॉफ्ट पावर भी एक चीज होता है। और अगर तिपरासा को भी हमको अगर हाईलाइट करना है, तो पॉलिटिक्स में तो है हम लोग, लेकिन पॉलिटिक्स के बाहर भी आज जो सौरभी ने किया है, जो अपना पारोमिता रियांग ने किया है, जो सकांग जमातिया ने किया है, बोरकुंग ने किया है, जो हमारा होजागिरी डांस है, जो हमारा त्रिपुरा सुंदरी मंदिर है, जो हमारा चाखुई है, भांगुई है, वाक मोसदेंग है, हमारा ये सब, हमारा रिगनाई रिसा है, इसको भी अगर हम लोग हाईलाइट करेंगे, इसको भी हम अगर दुनिया को दिखाएंगे, तो त्रिपुरा के बारे सब लोग जानेंगे। Abo hai kheno Maharaja teibo sakha politics no torjakyawi swkangmungno se bwskango tongnani bagwi. Aboni logi logi tong kwchang tei kachuk charino mwthangwi narwknani bagwi koimung narwkha Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Bureau Report, Chini Khorang. Hojagiri ter pandao joto Riyang rokno Bangladeshi hinwi samani hasini montri okra. Riyang rokno twi hasini montri okrani kokno kitingwi sejanani bagwi simino kok phirokmung riwi tongkhe chaglak Riyang wngkha hasteni kwcham kuk bosong. Srangsalo Agartala Press Club o kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha Bru Songrongma Mothoni achukphang Khonoram Riyang. Haste birimni Hojagiri ter pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha samani, kaisa jorao Riyang bosong Bangladeshni Chottogram amchaio bo tongo hwnwi. Phiyaba montri okrani o kokno twiwi dalbidal motha tei thwngkwrwngrokni bwkhaktwi tisajakmani sejamung. Paithago patimungno twiwino Srangsalo Agartala Press Club o kaisa kokthum panda khlaiwi laibumano kebo swlaiwi manya hwnwi kok phirokmung rwkha Bru Songrongma Mothani achukphang Khonoram Riyang. Kokthum pandao Bru Songrongma Mothani achukphang Khonoram Riyang sakha, Hojagiri ter pandao joto Riyang roknono Bangladeshi hinwi samani hasteni montri okra. Reang rokno twiwi hasteni montri okrani kokno kitingwi sejanani bagwi simino kok phirokmung rwui tongkhe chaglak. Reang wngkha hasteni kwcham kuk bosong. 590 AD ni simino Tripura hasteo tongo Reang bosong. Bangladesh hakotor achaiya sini swkangno Chattogram amchaio tongo Reang bosong. A jorao Tripura hasteni bubagra rokni yagono tongmani Chattogram amchai. Phiyaba Bangladesh hakotor swnamjakmani yagulo 1971 bisini pore Chattogram amchaini phaimani kwrwi Reang bosongni bororok. Tabukbo Chattogram simiya Mizoram, Assam tei hakotorni dalbidal amchaiono tongo Reang bosongni bororok hwnwi. সেটার সম্পর্কে আমরা সঠিকভাবে বিশ্লেষণ করতে যাচ্ছি না বা প্রলং কোনো ধরনের এক্সপ্লেনেশন করতে যাচ্ছি না, কেননা এই সামাজিক সংগঠন যারা সেটাকে অর্গানাইজ করে থাকেন, বিএসকিউ আমাদের রিয়াং জনজাতিদের একটা সামাজিক সংস্থা, ওনারা গত 13 তারিখে এখানে একটা প্রেস মিট করেছেন। ওনারা দীর্ঘভাবে এবং খোলাখুলিভাবে বিশ্লেষণ করেছেন বা করা হয়েছে। যে তথ্যগুলা, যে গ্রন্থগুলা ওনাদের কাছে রক্ষিত আছে, যে রেকর্ডগুলো রক্ষিত রয়েছে, সেটা উনি আমাদের বিএসকিউর মাননীয় প্রেসিডেন্ট, উনি সেটা বিশ্লেষণ করেছেন এবং সেটাকে রিয়াংরা আসলে ত্রিপুরা রাজ্যের আদিম অধিবাসী। আমরা রিয়াংরা বাংলাদেশি থেকে এসেছি বা বাংলাদেশ থেকে আমরা এখানে শিফট করেছি, এই ধরনের অযৌক্তিক এবং অবাস্তব তো কোনো মতেই নয়। সিএম ওখানে কি বলেছেন আমরা প্রত্যক্ষ করি নাই। সিএম সাহেব বলেছেন, আমরা যতটুকু মিডিয়ার মাধ্যমে দেখেছি বা ক্লিপিংয়ের মধ্যে, ভিডিও ক্লিপিংয়ের মধ্যে শুনেছি ওনার ভয়েসটা, উনি বলেছেন অনেক অনেক বছর পূর্বে রিয়াংরা পার্বত্য চট্টগ্রামে ছিলেন এবং ওনারা এখান থেকে ত্রিপুরা রাজ্যে প্রবেশ করেছেন, এই ধরনের একটা যে উনি মন্তব্য করেছেন, যাহা আমাদের যে ইতিহাস আছে, যে আমাদের রাজন্য আমল থেকে, সেখানে আমরা যদি আমরা একটু রিড আউট করি বা আমরা সেখানে যদি একটু ডিপলি সেটাকে আমরা যদি স্টাডি করি, তা নিশ্চয়ই সেটা ঐতিহাসিক। আমরা রাজন্য আমলে তথা আমাদের ত্রিপুরা রাজা সৃষ্টি হয়েছে, যেমন এখানে আমরা ওই ত্রিপুরা রাজমালার থেকে যেটা আছে, 590 খ্রিস্টাব্দে আমাদের স্বাধীন ত্রিপুরা রাজ্য এখানে সেখানে শুরু করা হয়েছিল এবং তৎকালীন ফা উপাধি ধারণ করে রাজারা কিন্তু রাজত্ব চালাতেন। তখন আমরা আমাদের রাজার যে রাজত্ব বা যে এরিয়াটা ছিল, যে রাজ্যটা সীমানা ছিল, সেটা পার্বত্য চট্টগ্রাম থেকে শুরু করে আপনার যে চাকলা, হোসনাবাদ, এইগুলোও কিন্তু আমাদের ত্রিপুরা রাজার রাজত্বের সীমানার মধ্যে ছিল। সুতরাং সেখানেও যে রিয়াংরা থাকবে না বা অন্যান্য কোনো জনজাতি জনগোষ্ঠীরা থাকবে না, সেটা অবশ্যই নয়। সেখানেও ছিলেন। এখানে ত্রিপুরা রাজ্যে তো আমরা ছিলাম। আমি তো বললাম যে 590 খ্রিস্টাব্দ থেকে শুরু করে আমরা রিয়াংরা এই ত্রিপুরা রাজ্যে বসবাস করতাম, করেছিলাম, বর্তমানে করেছি এবং ভবিষ্যতেও আমাদের অদূর ভবিষ্যতে আমরা ত্রিপুরার আদিম অধিবাসী হিসাবে আমাদেরকে পরিচিত বা আখ্যায়িত করা হচ্ছে। সুতরাং বাংলাদেশি বা বাংলাদেশ সৃষ্টি হয়েছে 1971 সনে। তো 1971 সন পর থেকে আমরা কোনো রিয়াং এই ত্রিপুরা রাজ্যে শিফটিং করি নাই, কিন্তু বাংলাদেশ সৃষ্টি হওয়ার পূর্বে তখন তদানীন্তন মহারাজের শাসনকালে আমরা কিন্তু পার্বত্য চট্টগ্রামেও ছিলাম এবং শুধু রিয়াং নয়, অন্যান্য জনজাতি গোষ্ঠীরাও ছিলেন। সেটার ব্যাপারে আমাদের বিএসকিউর প্রেসিডেন্ট উনিও বিস্তারিতভাবে এখানে ব্যাখ্যা করেছেন, সুতরাং আমি সেদিক দিয়ে যাব না। তবে আমরা নিশ্চয়ই বিভিন্ন রকমভাবে যেরকম সমালোচনা হয়েছে সেটাকে একটা সমালোচনার জন্য সমালোচনা না করে, ইতিহাসকে উপেক্ষা না করে, ইতিহাসকে আমরা নিশ্চয়ই সত্য বলে স্বীকার করে নিতে হবে। আমরা ত্রিপুরা রাজ্য থেকেই হোক, চট্টগ্রামে হোক, পার্বত্য চট্টগ্রামে হোক, আমাদের রিয়াংরা এখন মিজোরামে রয়েছে, আসামেও আছে। তো মিজোরাম থেকে কিছুদিন, মানে সেই 1996 সন থেকে হাজার হাজার রিয়াং পরিবারগণ আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে ওনারা রয়েছেন, ওনাদেরকে নির্যাতন করা হয়েছে বিভিন্নভাবে। ওনারা অতিষ্ঠ হয়ে সেখানে সহ্য করতে না পারে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে প্রবেশ করে। সিঁথিফুজি বলে ব্যবহার করা হতো, ট্রিট করা হতো। এটা আসলে খুব যুক্তিযুক্ত নয়, কারণ মিজোরামও এককালে আমাদের ত্রিপুরার রাজত্বকালে ছিলেন এবং যে এখন বর্তমানে আমাদের মহারাজ যে ডিমান্ড উপস্থাপন করেছেন যে গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড, এটা উনিও এটাকে ডিমান্ড করছেন যে আমাদের আগে পুরানো রাজত্ব, রাজন্য আমলে যে এরিয়াটা ছিল, সেই এরিয়াকে যাতে আমাদেরকে ত্রিপুরা রাজ্যের সাথে অন্তর্ভুক্ত করা হয়। এখানে আমি কোনো সম্প্রদায়ের বিরুদ্ধে বা কোনো সম্প্রদায়কে ছোট করার মানসিকতা আমাদের নেই। আমরা সত্য কথা বলার চেষ্টা করছি এবং সবাই মিলে সম্মিলিতভাবেই আমরা ত্রিপুরা রাজ্যে বসবাস করতে হবে। ত্রিপুরা রাজ্যে বসবাস করে আমরা ত্রিপুরাকে সমৃদ্ধ করতে হবে, এটাই আমাদের। তো আমি সাথে সাথে আমি দু একটা কথা উল্লেখ করব, যেমন আমাদের রিয়াং সমাজের মধ্যে অনেকেই আমাদের বীর পুরুষরা ছিলেন এবং খুবই সৎ সাহস ছিলেন। বিভিন্ন রকম সেই প্রিজ থেকে শুরু করে, পিয়ার্স থেকে শুরু করে বিভিন্ন রকম, আমি এর মধ্যে উল্লেখযোগ্য হলো, আপনারা সবাই জানেন, ইতিহাসে লেখা আছে বা বিভিন্ন গ্রন্থেও এটা উপস্থাপিত করা রয়েছে যে সেনাপতি রায়চাঁদ রায়সিংহ, এটা রাজা দণ্ডমাণিক্য আমলে এবং মাতা ত্রিপুরেশ্বরীর মন্দিরকে যেটা স্থাপন করা হয়, সেখানেও আমাদের রিয়াংরাই, আমরা সেখানে বর্তমানেও আমাদের রিয়াং পুরোহিতরা মশাল প্রদর্শন করতে হয়। মশাল প্রদর্শন না করলে পরে মা বলি স্বীকার করেন না, সেটা এখনো আমাদের জ্বলন্ত প্রমাণ। তো সুতরাং আমরা রিয়াংরা এখানে আদিম অধিবাসী। কে কি বলেছে সেটার জন্য আমরা গুরুত্ব প্রদান করি না। আমরা আসলে আমরা যে এখানে অ্যাবরিজিনাল এবং যে আদিম জনগোষ্ঠী, সেটাই আমরা প্রমাণ প্রদান করব। তো মুখ্যমন্ত্রী, শ্রদ্ধেয় মুখ্যমন্ত্রী মহোদয় যিনি যে, উনি যেখানে আমাদের হজাগিরি মেলায় যে বক্তব্য উপস্থাপন করেছেন বা ভয়েস রেকর্ড যেটা বলার চেষ্টা করেছেন বা বলেছেন, সেটা মানে উনি তো সেখানে ইতিহাস বলতে যান নাই, একটা অ্যাব্রিজড সংক্ষিপ্তভাবে রিয়াংদের সম্পর্কে কিছুটা আলোকপাত করার চেষ্টা করেছেন বা করেছেন, এবং সেটা ওনারকে বিভিন্ন দপ্তরের একটা তথ্য নিশ্চয়ই প্রদান করা হয়ে থাকে। ও তথ্যভিত্তিক উনি হয়তো বা বলেছেন, কোনো ডিরেক্টলি যে রিয়াংরা বাংলাদেশ থেকে এসেছে, বাংলাদেশি, এই ধরনের কোনো মন্তব্য উনি করেন নাই। আমরা যতটুকু শুনেছি, যদিও আমরা প্রত্যক্ষ ছিলাম না, যারা প্রত্যক্ষ ছিলেন ওনারাও এখানে প্রতিবাদ করেছেন যে নিশ্চয়ই চিফ মিনিস্টার এই ধরনের কোনো ডাইরেক্টলি কোনো মন্তব্য করেন নাই। তো এই ক্ষেত্রে অনেক বিভিন্নভাবে বিভিন্ন মতে সমালোচনা করা হয়েছে। তো সমালোচনার জন্য সমালোচনা না করে গঠনমূলক আলোচনা করে এটাকে আর যাতে এই যে দীর্ঘায়িত না করা হয়, এটাকে নিয়ে যাতে জল ঘোলাকারও না হয়, সেটাই আমাদের সামাজিক সংস্থার পক্ষ থেকে আমাদের বিনম্র আবেদন থাকবে, আহ্বান থাকবে। Aswkni kokthum pandao Khonoram Reangno karwibo manjakha, pandao Bru Songrongma Mothani ojama Bebasari Reangno khobwi kubun ojamarok. Bureau Report, Chini Khorang. Srangsalo Khowai East Basaibari VC office ground o Tipra Motha Party Awareness on Merger Agreement Day palaijakha. A salni pandao narwai okra wngwi manjakha Forest Minister Animesh Debbarma, EM Ananta Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. A salni pandao puilano pandao manjaknai narwairokno lamjak sogwi naharjakha, aboni yagulono pandano tei koklam narwkha. Pandao manjaknai naruairok a salni pandano twi kok sanani thangwi Montri Animesh Debbarma saka, 1949 bisini 9 September salmario Tripura hasteni paithak Maharani Kanchan Prabha Devi kaisa merger agreement khlaimani Sadin Tripura bara haktor bai thansa wngkha hwnwi. A agreement khlaijakmani hai kheno 15 October salmari hinkhe Sadin Sotto baimani sal palaijago hwnwi. A jorao bara haktor kok rwmani tongo, norokni manthai soktai sekjak glak, norokni ha sekjak glak hwnwi. Phiyaba tabuk phano chini manthai soktai chini hani bagwi chirikhoklai sanlai tongnani nango hwnwi. Tangwi o agreement no bara haktor nasikliya, aborokno lukurokno sicharwnani bagwi khlaijakha kaisa panda hwnwi. Abo hai kheno o tang bwtang hasteni dal bidal thaio khlaijakha. Aboni logino chini manthaino twiwi choba khlaimani bisingtwi bara haktorno bo phunuknani nangnai tei saiman rwnani nangnai 9 তারিখ সেপ্টেম্বর 1949 salo chini shesh Maharani Kanchan Prabha Devi kaisa merger agreement khlaikha je Sadin Tripura Bharatborsho bai samil wngkha. A chukti mutabek 15 tarik October tini chini sadin sotta paimani sal hai. Bharat Sorkar a jorao chwngno sajak, norokni ha kwma glak, nokni odhikar kwma glak, nokni rajniti kwma glak. Kintu chwng tini nukha chini ha kwmakha, rajniti kwmakha, tabuk jora chwng chirikhoklai ma tongphai. O agreement tangwi longon wngkha, tangwi o agreement no Bharat Sorkar maniliya. Tini oroni Sadin Tripurani je borok rok, Tiprasa rok je thwikungwi tongo, abo tangwi borok naikolya. Abono chini jonogonno sochanan bagwi, sicharinan bagwi, ebong Bharat Sorkar nojoro tunan bagwi tini sara Tripura o no kuno jaga Maharaja, kuno jaga chini montri rok, MLA rok, EM, MDC rok, Tiprasa rokno twi chwng bibhinno amchaio tinini mo sal chini kwlwk thangmani sal. O bahai khe chwng kwlwk kha, oron theke bahai khe bwchalainai, abono alochona khainani bagwi chwng tini program narwk. Ebong chwng oro jonosobha khaikhe norok nukha, kwbang chini takhuk tei bukhuk song oro phaikha, jonosobha o khwb khwnalaikha, chwng salaikha. Chwng thansa ma tongnai, chwng choba ma khainai, chobani bisingtwino Bharat Sorkarno chwng ma khwna rinai, ma sochanai, chini manthai chwngno ma. Sir, o program no bo jaga khaijak? Mo program bo thaio khaijak? Gopal Nagar, Asarambari Bidhan Sabha kendroni bisingo chwng tini o jonosobha. A salni pandao amchaini chakrajwkrokno bakjakha ri-chum, abo hai kheno kwbangma lukurokbo a salni pandao phai manjak phaikha. Khowaini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Third gender ni khoroksa borokno satok pitok khlainai Jalal Miano arrest khlaikha West Agartala thanani police. Swrang salo kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha Sodor SDPO Debaprasad Roy. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, Komolika Das mungwi khoroksa third gender ni borokno kaijaknani hinwi tatal sinimung tei tatal kok rwui thokaiwi twlangjakmani Rajakhora Aguli Rajnagar amchaini tongnai Jalal Mia mungwi khoroksa borok bai. Komolika Das nogo thangwi Jalal Mia ni nogo thangmani yagulo saui mankha bini kubui sinimung. Aboni yagulo nogo phainani naikha hinkhe saltham romwi khaui tonmani koktwma, aboni yagulono physical tei mentally torture khlaijakmani koktwma kasui phaikha. Paithago aroni kharwi phaimani yagulo sakham nogo phaiwi saknaijakmani yagulo West Agartala thanao khlaijakha FIR. Paithago patimungno twiwi chaitugwi naitugmani yagulo kwrak salo Jalal Miano arrest khlaikha police. Swrang salo West Agartala thanao kokthum panda khlaiwi patimungno twiwi saui khwnarwkha Sodor SDPO Debaprasad Roy. 2025 ইংরেজিতে একজন ট্রান্সজেন্ডার, ওনার নাম হচ্ছে কমলিকা দাস। উনি পশ্চিম থানাতে একটা সুনির্দিষ্ট লিখিত অভিযোগ করেন যে ওনাকে ফুসলিয়ে, ভুল বুঝিয়ে, পরিচয় গোপন করে একজন লোক যার নাম হচ্ছে সুজিত দাস, সে নিজেকে সুজিত দাস বলে পরিচয় দেয়। সে তাকে বিভিন্ন প্রলোভন দিয়ে এবং বিভিন্ন ধরনের প্রতিশ্রুতি দিয়ে তাকে বিবাহ করবে বলে ওনাকে বাড়িতে নিয়ে যায়। কমলিকা দাসকে বাড়িতে নিয়ে যাওয়ার পর কমলিকা দাস বুঝতে পারে যে অ্যাকচুয়ালি ওর নাম হয়েছে জলিল মিয়া। তো সঙ্গে সঙ্গে উনি প্রতিবাদ করেন যে, "না, এই ধরনের সম্পর্ক তো আমি মেনে নেব না।" কিন্তু তারপরেও ওনাকে 3 দিন ওদের বাড়িতে বেঁধে রেখে নানানভাবে শারীরিক, মানসিক নির্যাতন ওর উপর করা হয়েছে। পরবর্তী সময় উনি ওখান থেকে কোনোভাবে ছুটে হসপিটালে ভর্তি হন এবং তিনি অনেকদিন হসপিটালেও ছিলেন এবং ওই সুনির্দিষ্ট অভিযোগের ভিত্তিতে ইনভেস্টিগেটিং অফিসার মিতা দত্ত এই কেসে প্রথম Khalil মিয়াকে অ্যারেস্ট করে, মানে জলিলের বাবাকে। অ্যারেস্ট করার পর অনেক জিজ্ঞাসাবাদ করার পর পরবর্তী সময়ে তার মূল আসামি যে ছিল জলিল মিয়া, ওকেও গতকালকে অ্যারেস্ট করতে সক্ষম হয়। এবং এই কেসে আমাদের কাছে অনেক তথ্য প্রমাণ আমরা যেগুলি পেয়েছি, তাতে আমাদের ইনভেস্টিগেটিং অফিসার যে আছেন মিতা দত্ত, উনি ওনার সঠিক তদন্তের মাধ্যমে তদন্ত কার্যটি করে এসছেন। আমাদের দৃঢ় বিশ্বাস এই কেসে কনভিকশন হবে এবং আজকে তাকে আমরা আদালতে প্রেরণ করছি। ট্রান্সজেন্ডার অ্যাক্ট যে আছে সেটাও রাখা হয়েছে, তারপর হার্ট অ্যান্ড অ্যাসাল্ট যেগুলি আছে সেগুলিও রাখা হয়েছে। সব ধরনের ধারাগুলি, যেগুলি এই কমপ্লেন অনুযায়ী যেগুলি ধারা দিতে হয়, সবগুলি দেওয়া হয়েছে। Patimungno twi kerongni lama twi naharjaknai kwrak saktharmung hwnwi sakha police. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak tongnairok romjakmanino twiwi nukjakha khatungmung. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Swrang sal phungo sakni nogo mankha khoroksa nukhungni hamjwkni mang kwthwi. Thwinai nukhungni hamjwkni mung Subnur Begum, patimung Udaipur Khilpara amchaio. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, kwrak sal horo social media no twiwi bihik tei bwsaini bisingo wnglaimani kok banglaimung. Phiyaba swrang sal phungo hinkhe bihikni mang kwthwi mankha nokni bororok. Thwinai hamjwkni mung Sabnur Begum, patimung Udaipur Khilpara amchaio. Phiyaba yang tei khaksa phaising hinkhe bwrwini bupha kok silchamung rwkha bwsajwkno bwsamari Hasan Chaudhary no butharkhana hwnwi. তো আগের থেকে তারা সংসারের মধ্যে একটু টক, একটু ড্রাগস টুকস খাইতো। কিছুদিন আগে কোয়ারেন্টাইন থেকে আনছে, ইয়া টিয়া ভাঙ্গা গেছে, ভাঙ্গা টাঙ্গা বাড়ি গেছে। অশান্তি করে কালকে রাত্রেও ফোন করছে, কথাবার্তা কইছে। সকালে 7টার সময় আমরারে ফোন করছে, 6:30টা বাজে ফোন করছে, আপনার মেয়ে, হ্যাঁ, শাশুড়ি ফোন করছে, আপনার মেয়ে কি অবস্থা করছে, আইয়া চাইয়া যান। আইলাম, আইয়া দেখি এই অবস্থা। তারা কইছে ফাঁসি দিয়া, তা মারছে, ফাঁসি দিলে তো রশিও পাইছি না, কিচ্ছু পাওয়া গেছে না। হেন ওষুধ খাইলে তো মুখে থাকলে, কিচ্ছুই নেই। তাহলে কি বুঝা, ছায়া টায়া প্রস্তাব করে ভরে রাখছে। আমার অভিযোগ বালিশ চাপা দিয়ে মারা গেছে, মারছে। আপনার নাম? আমার নাম শাকিল মিয়া। আপনার বাড়ি? মহারানী। কত বছর আগে বিয়ে দিয়েছেন? 3.5 বছর হইল। 3.5 বছর। গতকালকে কি কোনো তাদের মধ্যে ঝগড়া কোনো কিছু হয়েছে? কালকে একটা তো কইতে পারলাম না, কিন্তু আগে টুকটাক ঝগড়াঝাটি হইতোই। কি নিয়ে? ওই তো তারা কোন জামাই রোজগার করে না, এটা ব্যবহার করে। মাইয়া একটা আমি বিএড করে আনছি, এই খরচও আমি গ্রহণ করুন লাগবে। আপনার মেয়ের নাম? শাবনূর বেগম। কবে বিয়ে দিয়েছেন? আচ্ছা, 3 বছর, 3.5 বছর। এখন আপনি কি চান? আমি সুস্থ বিচার চাই, আসামি তদন্ত কইরা আসামি যাতে সুস্থ বিচার চাই আমি। এরপরে কিছুদিন আগে একটা মাইয়ার, এই মাইয়ার মোবাইলটা পাওয়া গেল, মোবাইলটার মাইয়া আছে, এই কিলপার একটা মাইয়ার লগে অবৈধ সম্পর্ক আছে, এটা নিয়ে তারা গার্জিয়ানরা অনেকবার আমরা জানাইছি, তারা দেখবো, দেখছি। কিছুক্ষণ আগে তো দেখতে পেলাম ওনাকে পুলিশ গ্রেপ্তার করেছে। আপনারা কি আইনিভাবে কোনো লড়াই করবেন এই বিষয়ে? আমরা আইনিভাবে আমরা চাইতেছি, আমরা তদন্ত হোক, তদন্ত হইয়া সুস্থ বিচার চাই। আপনার মেয়ের হাজব্যান্ডের নাম কি? হাসান চৌধুরী। এটা কোন জায়গা? এটা খিলপাড়া বাঙ্গাল বাজার। তাদের কি কোনো সন্তান রয়েছে? একটা মেয়ে আছে। কত বছর? ও 2.5 বছর। বিয়ে হয়েছে কত বছর? 3.5 বছর। Patimungni yagulo bwsaino kok songphrejakmani yagulo bwsai sakha tamoni bagwi abo hai khe thwikha, abono twiwi mungsa siya hwnwi. তর্কের ক্ষেত্রে আমরা এক লগে খাওয়া দাওয়া করছি, খাওয়া দাওয়া করে সেটা আইয়া, আবার কি আমি কতটা মোবাইল টোবাইল টিপছিলাম, টিপা সেটা এরপরে 12টার দিকে শুইছি। আর মেইন হইছে আমরা হচ্ছে একটু টকঝক হইছিল, টকঝক কিতা হইছে, এই সোশ্যাল মিডিয়া তখনকার সবাই ট্রেন্ড চলে, ভিডিও মিডিও ছাড়ে, ইদান বিদান করে। তখন সময় রাত্রে ফোন টোন নাই, ইটা নাই, ফেসবুকে আইয়ে দে। তো কিছু কমেন্ট টমেন্ট ইতা লই একটা টকঝক হয়েছিল হালকা। অতি দূরে। এরপরে আমি মোবাইল টোবাইল টিপা সেরে আমি শুয়ে গেছি, শুয়ে তো আর ঘুমাই গেছি, আবুরে লই এসে পেচাপ টেচাপ করে এসে। এরপরে আমি হঠাৎ সকালে 6টা 5:10 হইব বা 6টার দিকে হইব, আমি ঠিক করে দেখছি না। এমন টাইম উঠছে সেটা দিয়ে মানে জুইলা রয়েছে, আবুর একটা ঢুলনি আছিল, ঢুলনিটা নামাইয়া এটার ভিতরে জুইলা রয়েছে উন্না দিয়া সেটা। তাই আমি হঠাৎ করে আমি কই, "কিতা না কিতা?" আমি মনে হচ্ছে ফোন কাছে লগে লগে এটা কাটতে সেটা নামাইছি, নামাই সেটা এবার কাটতে সময় সবাই ডাক দিছি, চিল্লি দিছি। তো লগে লগে নামাইছি, নামাই সেটা আবার কি মাথা টাথা ডলতে আছি, মুখে মা জল টল মারছে, আমি হাতটা ডলতে আছি, তারা এসে সেন্স নাই, মারা গেছে। আপনার নাম? হাসান চৌধুরী। আপনার স্ত্রীর নাম? শাবনূর বেগম। কত বছরের বাচ্চা আপনাদের? আমাদের 2 বছর 7 মাস। 2 বছর, মেয়ে না ছেলে? মেয়ে। যে হঠাৎ ফেসবুকে তোমার স্ত্রী কি সন্দেহ হইতো? সন্দেহ মন্দ এমন কিচ্ছু না। ফোন টোন আইতো যে তাহলে একটু দগদগে। আমি এতদিন বাড়িতে আছিলাম না, আমি এই আছিলাম, বাইরে আছিলাম, একটা ইদানে আছিলাম। তো আমি বাড়িতে আইছি কোনো সপ্তাহখানেক হইব, 5-6 দিন হইব। আইছিলাম আমি বাড়িতে, বাইরে ছিলাম না, বাড়িতে দোকানে থাকতাম, বাইরে থাকতাম। আপনার শ্বশুরবাড়ির লোকজন তো অভিযোগ করছে আপনি মার্ডার করেছেন, কি বলবেন? এটা তো আপনার প্রশাসন আছে, আমি কেন তোমাদের পারিবারিক কি কোনো ঝগড়া টগড়া প্রায় সময় লেগে থাকতো? স্বামী স্ত্রীর ভিতরে তো টুকটাক এমনি ঝগড়া থাকতো, এটা এমন কোনো কিছু না, লগে লগে আবার সব। Abai patimungni koktwma mankha hwnkhe patimung thaio thangwi sogwikha police, phiyaba hamjwk sak sak de thwikha, haiya khe bwdai bwtharjakha abono twiwino chaitugwi naitugmung ongkhorjak tabuk police ni saka Gumoti hangkhorni SDPO Debanjali Roy. আজকে সকাল প্রায় 7টার দিকে আমাদের কাছে একটা ইনফরমেশন আসে যে খিলপাড়া আমতলার মধ্যে একজন মহিলার হ্যাঙ্গিং বডি পাওয়া গেছে। মহিলার নাম শাবনূর বেগম, 26 বছর বয়স, এবং হাজব্যান্ডের নাম হাসান চৌধুরী। তাদের বিয়ের প্রায় 3-4 বছরের মধ্যেই মহিলা আজকে আত্মহত্যা করলো, আর ওদের 2.5 থেকে 3 বছরের একটা বাচ্চা আছে। এখন আমরা মোবাইল ফরেন্সিক টিমকে বলেছি অ্যাটেন্ড করতে, তো অ্যাকর্ডিংলি যেটা হয় এটা আগে জানা যাবে। তার মধ্যে কি হাজব্যান্ডকে কি কোনো অ্যারেস্ট টেরেস্ট করা হয়েছে আপনাদের? হাজব্যান্ডকে এখন আমরা অ্যারেস্ট করিনি, কিন্তু ডিটেইন করা হয়েছে, কাস্টাডিতে নিয়েছি। সন্দেহ কেমন হয়েছে? এটা কি মার্ডার না নিজে ফাঁস? না, মার্ডার বা এরকম কোনো কিছু এখন পর্যন্ত কাজ সামনে আসেনি। এমন কোনো যদি ফাউল প্লে থাকে, প্রথমে ইনভেস্টিগেশন হবে, ইনভেস্টিগেশনে যদি এরকম কোনো কিছু পাওয়া যায়, অ্যাকর্ডিংলি ইয়ে করা হবে। এখন পর্যন্ত যেটা সামনে এসছে যে মহিলা আজকে হ্যাঙ্গিং বডি পাওয়া গেছে, আর আমরা বডি চেক করেছি, এখানের মধ্যে প্রিমা ফেসি আমরা যেটা পেয়েছি যে লিগেচার মার্ক আছে ওনার গলার মধ্যে। Paithago mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Gumoti hangkhor sakhamnogo. A patimungno twiwi nokni bororokno khobwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha kha khamung. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Khulumkha, ang Doctor Juhili Debbarma, Swarna Kamalni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukuroknono ani khulumma yapharo. Raja bo kaio, osani mwtai kangal mami tario. Bosor thangbaikha, bosonto phaikha. O osa mwtaini salo rwgwi Swarna Kamal Jewellers joto lukurokni bagwi kaisa offer tubui phaikha. Amo wngkha Sharad Orgo offer. O offer choli rijaknai 19 September ni simi 29 September jora. Oro tongnai rangchakni making charge o 25% off tei diamond ni making charge o tongnai 100% off. Mega lucky draw tongnai rangchakni necklace, daily lucky draw tongnai rangchakni puisa, bumper lucky draw tongnai diamond ni ring, paibrumno sokat rijaknai. Tei kotor khai chain tei diamond ni exhibition bo chengjaknai. Aswk simi ya kho, teibo tongo kothoma kaham norokni bagwi. Swarna Kamal Jewellers o Krishna Diamond 25,000 ni manwi paikhe scooty tei car manani sep bo tongnai. Norokni rangchak kwchamno slai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep bo mannai. O chwngsacha mwtaini salo Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi joto lukurokno hamjakma, kha kaham tei kobongmung yapharo. Hambai. Khulumkha jotono, ang Sulekha Debbarma. Osa mwtaino rwgwi Gopinath Jewellers o rangchakni discount rijagwi tongo. 25% tongo rangchago, tei ruphaio tongo 15% discount, tei diamond o tongo 50% discount. Obono karwibo norok mega draw o manwi mannai three LED TV, tei oboni logio norok manwi mannai nokni manwirok, tei three smartphone bo norok manwi mannai. Oboni discount rwjakha 21 September ni simi 29 September jorao. Gopinath Jewellers o rangchak pai paimani yagulo kwmawi thangkha hwnkhe norok rangchakbo kiphilwi manphinai. Hwnkhe norok tei tamo naisingwi tongsi, tini no phaidi, norokni bwkhani muchungtwi phainai pai phaidi. Gopinath Jewellers, Harigonga Bosu Road, Agartala. Khulumkha jotono no Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi. Oro offer chengwi rijakha, tei offer tongnai 28 September jora. Gold Jewellery ni per gram bo making charge tongnai 475 rupees off. Diamond Jewellery o making charge tongnai 50% off, tei diamond ni saka tongnai 5% off. Rupa tei platinum o making charge tongnai 10% off, tei gemstone o MRP tongnai 10% off. Mega Lucky Draw o tongo duita Royal Enfield Hunter bike, tei 100% exchange value manwi manai kwcham rangchago. Tei manwi paibrumno sokat manwi manai. Hinkhe jotono no kobokjago phai manjakna bagwi. Radha Krishna Jewellery ni showroom wngkha Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Bilonia, Udaipur tei Boro Central Mall, Agartala. Jotono no khulumkha, hambai. Leklamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani manjakmungo Delhi o AIIMS tei State Health Department ni bisingo MoU agreement sign khlaijakha. A jorao manjakha AIIMS ni Director Doctor M Srinivas no khobwi tei kubun officers rok. Srangsal phugo khoroksa siniya nukya borokni mang kwthwi pukhiri o kuphungjak khe mankha. Patimung Maharajganj hati amchaini koktwma. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thai thang sogwikha East Agartala thanani police tei Maharajganj outpost ni police. Kaisa pandani bisingtwi kwrak sal sanja jorao Khumulwng Eco Park bisingo chengsawi rijakkha theme gwnang lighting, musical water fountain, ribbon cutting khlaiwi musical water fountain no phiyogwi rwkha Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Hojagiri ter pandao joto Riyang rokno Bangladeshi hinwi samani hasteni montri okra. Riyang rokno twi hasteni montri okrani kokno kitingwi sejanani bagwi simino kok phirokmung rwui tongkhe chaglak Riyang wngkha hasteni kwcham kuk bosong. Srangsalo Agartala Press Club o kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha Bru Songrongma Mothani achukphang Khonoram Riyang. Srangsalo Khowai East Basaibari VC office ground o Tipra Motha Party Awareness on Merger Agreement Day palaijakha. A salni pandao narwai okra wngwi manjakha Forest Minister Animesh Debbarma, EM Ananta Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Third gender ni khoroksa borokno satok pitok khlainai Jalal Mia no arrest khlaikha West Agartala thanani police. Srangsalo kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha Sodor SDPO Deboprasad Roy. Srangsal phungo sakni nogo mankha khoroksa nukhungni hamjwkni mang kwthwi thwinai. Nukhungni hamjwkni mung Subnur Begum, patimung Udaipur Khilpara amchaio. Patimungni koktwma mankha hwnkhe patimung thaio thangwi sogwikha police. Tabuk koktwma sukrubwi. Srangsalo Former President of India Doctor APJ Abdul Kalam ni achaimani sal rwgwi Agartala Public School o World Student Day palaijakha. Manjakha hasteni bolong montri Animesh Debbarma, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar no khobwi rwngnokni rwngphwrwngnai tei rwngswrwngnairok. বিদ্যালয়ের ছাত্রীরা আমাদের অনুষ্ঠানের উদ্বোধক রাজ্যমন্ত্রী সম্মেলন। Aswk puilano pandao manjaknai narowairokno risa kanrwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narowairok. Aboni yagulo kok narwkha hasteni bolong montri Animesh Debbarma. প্রদেশ থেকে কিন্তু লোকেরা এসেছে, hotel book হয়ে গেছে সব। আমাকে একজন বলছিল যে কালী পূজার সময় যে সেখানে যাব, হোটেলে থাকবো, 1000 টাকার হোটেলের মূল্য এখন একটা রুমের মূল্য 5000, 6000 টাকা হয়ে গেছে, তাও পাওয়া যাচ্ছে। And I feel so proud that this is what is my state. এবং আমরা এখানকার লোক, আমাদের একটা দায়িত্ব থাকতে হবে। রোজগার, সরকার যেমন রোজগারকে গুরুত্ব দিয়ে কর্মসংস্থানের সৃষ্টি করতে হবে, ছাত্রছাত্রীদেরও কিন্তু সেই সুযোগটা নেওয়ার জন্য আমাদেরও প্রস্তুত থাকতে হবে। আমাকে অনেকে বলে, "What is luck?" আমি অনেক সময় বলি, আমার লাক বলতে কিছুই নেই, আমি ভাগ্যবান লোক না। একটা ইঞ্জিনিয়ারিং করলাম, 23 বছর পলিটিক্স করে আজকে বিজ্ঞান প্রযুক্তি এবং বনমন্ত্রী হলাম। আজকে যদি কর্পোরেট ওয়ার্ল্ডে থাকতাম, I could have been some president in some company, I would have been CEO of some company. তার মানে আমার ভাগ্যে চাকরি করা, এটা আমার ভাগ্যে নেই, আমি ভাগ্যবান না। এই বয়সে আমি বুঝতে পারলাম, luck is nothing but when the opportunity comes and you are also well prepared. Opportunity এবং প্রিপারেশনটা যদি মিট হয়, you will get the success, and that is what is. আর যারা শুধু পড়বে না, পড়াশোনা করবে না, প্রিপারেশন নেবে না, শুধু ডেইলি লক্ষ্মী মা, সরস্বতী মা, দুর্গা মা, হ্যাঁ, জিসাস ক্রাইস্ট, তারপর যে যার যেভাবে লর্ড বুদ্ধা বলে বাড়িতে শুধু প্রণাম করবে, দেবদেবীর আরাধনা করবে, পড়াশোনা করবে না, তাতে আমার মনে হয় না দেবীরাও আশীর্বাদ করবে। So you all, আমি ডক্টর নাথকে জিজ্ঞেস করলাম যে আজকে কি আমি ইংরেজিতে বক্তৃতা করবো, আমার কোনো অসুবিধা নেই। উনি বলছেন যে স্টুডেন্টরা ব্রোকেন ইংরেজি ওরা বলবে। I really love this statement also, broken English. অর্থাৎ ভাঙা ভাঙা, এই তো, মানে সবটাই বলতে পারছে না। English is also very interesting, I am telling you. English শেখার জন্য আমি অনিমেষ দেববর্মা, I was also from Bengali medium school. Class 10 পর্যন্ত আমি বাংলায় পড়াশোনা করেছি। And right after 1986, I started speaking English. বেহায়ার মতো ইংলিশ শুরু করলাম। হ্যাঁ, আমি যে সময় ইংলিশ বলতে শুরু করলাম, আমাদের অনুবাদ হতো, "আমার একটি কলম আছে।" আমার মনে আছে, আমার ওই বন্ধুর নাম বলবো না, বলছে, "My have a pen." "I have a pen" এর জায়গায় বলছে, "My have a pen." হচ্ছে তো, হচ্ছে ইংলিশ এইভাবেই শুরু। এবং এত বছর বাদে, I think I was 38 years old at that time, I met him after a gap of 16 years. He was speaking so good English. যে ছেলেটা "my have a pen" দিয়ে শুরু করেছে। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Haino hai chwng pherang kusupjagwi thwikha khoroksa nukhungni hamjwk, bini mung Anjali Sarkar. Paithago hamjwkno twlangjakha Bishalgarh bwkhaste sakham nogo. Koktwmani bisingtwi sai mankha Gopal Sarkar mungwi khoroksa borok Anjali Sarkarni nok sakatwi chwngpherangni hook line twlangmani hwnwi. A patimungno rwgwi Anjali Sarkar waire waino mana khlaikha bini nok twi ta twlangdi hwnwi. Aboni yagulo phano Gopal Sarkar Anjali Sarkarni nok sakatwino chwngpherangni hook line twlangmani koktwma. Paithago swrang salphungo Anjali Sarkarni nokhlao chwngpherangni budok klaijak nugwi nornani thangwi chwngphereng kusupjakmani koktwma. Abohai patimungno nukha hinkhe no logi logi no Bishalgarh bwkhaksa sakhamno twlangjakha. গোপাল সরকার আছে একজন, তাই বাংলাদেশ থেকে আইছে। হ্যাঁ। অনেক বছর, বছর কেন হয়েছে, অনেক হয়েছে, আইছে বাংলাদেশ থেকে, একটা জায়গা লইছে, এই জায়গাটা শ্মশান আসলো। তো এটা পরিষ্কার টরিষ্কার করে তাই একটা ঘর করছে। ছোট্ট একটা ঘর করছে, ঘরের মধ্যে থাকতেছে, এই আপনার চলাফেরা করতেছে, বাস। তাই কিছুদিন ধরে, আজকে মাসখানেক ধরে, তাই আমার মাসখানেক না, অনেকদিন আগের থেকে ধরেই তাই কারেন্ট তারটা লাগা, হুক লাইন লাগা, বাড়ির উপর দিয়া। বাড়ির উপর দিয়া, আমার মামার বাড়ি হয়, আমার মামি হয়, বাড়ির উপর হুক লাইন লাগাইছে। না, মামির নাম হইলো অঞ্জলি সরকার। তো তাই কিতা করছে, না করার পরও গোপাল সরকার হইলো, তাই প্রত্যেক দিন না করার পরও তাই বাড়ির উপর হুক লাইন লাগাইতেছে, লাগাইতেছে, না করার পরও একটা কেটে হলো কারেন্টের জিনিস। কারেন্টে কোনো সময় কেউ ধার ধারা যদি লাগে থাকবে মানুষের। তো তাই কিতা করছে, আজকে হুক লাইন লাগাইছে, ছেলেটা কিতা করছে, ক্ষেতের মধ্যে কাজ করতে আসলো ছেলেটা। স্বামী গেল কাজ, মানুষের বাড়ির কাজ, ছেলেটা কাজ করতে আছে ক্ষেতের মধ্যে, তাই নাকি আছে কারেন্টের তারটা পইরা গেছে গা। তো পইরা যাওয়ার পরে তাই নাকি সরাই তো কারেন্টের তারটা। এই সরানোর মামি? পরে আমার মামি আজকে এই লাগে তোমার মামি তোমার ভাইয়ের বাসা থেকে এই অবস্থা হয়েছে নাকি? না, আমার মামি না। আমার ভাই আসলো, ক্ষেতের মধ্যে কাজ করতে আসলো, মামি বাড়িতে একলা আসলো। তো ক্ষেতের মধ্যে মামি বাড়িতে একলা আসলো, কারেন্টের তারটা পইরা গেছে গা আর কি। হুক লাইন তারটা পইরা গেছে গা। পইরা যাওয়ার পরে মামি গেছে তারটা সরাইতো, সরানো যাওয়ানো লাগিয়ে গেছে গা। বয়স কত তোমার মামি? বয়স 40-এর, আমি ঠিক জানি না, 40-এর মতন হইতে পারে। জায়গাটা কোন জায়গায় ধরে? জায়গাটা নোয়াপাড়ি ধরে। কিন্তু মারা গেছে। তেবাড়িয়া JB school, school. সংলগ্ন না? তেবাড়িয়া JB school. Phiyaba sakham nokni saknainirok Anjali Sarkarno thwikha hinwi sakha. Patimungno kitingwi nokni borokno khobwi amchai gwnangwi nukjakha uanamung. Bishalgarhni simi Juboni kokthum chini khorang. BJP bodolni phaising dal bidal conspiracy khlai tongkha Tipra Motha, aboni bagwino montri okrani kokno chaya pirmung khlaiwi political mileage naharnani chaitokha Tipra Mothani kisaswk leaders. Koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi abo haino kok silsamung tisakha BJP Jonojati Morchani media in charge Robindra Reang. Abo hai kheno BJP Jonojati Morchani media in charge Robindra Reang teibo sakha, chwng politics khlainani hinkha hinkhe norokni slai teibo sep naharwi politics khlai mano hwnwi. Jemon rogo ei nini ei raichok raichomni kau bung saha, aborok oro tuisaya, sudu sadharon single jeta borok ginsa manma abono sak ekta matang kehano khiye riye abo YouTuber rok ba news rok ba khe kheo. Abo bai hoito Doctor Manik Saha ba khe khekna ang ma chongo. Ar tau thak rajniti himon kok khe bekhe tini bono tuye ang actually Motha neta rokno hinai je borok rajniti khen chung himo khe ang Bobo Ranjan, EM tao Bobo Ranjan, ang samchumo khe bekhe rajniti himon karon khe Motha rokno ang tau ta san mon chumo khe bekhe. Iya pho, iya khibo keha ekta news channel Bobo Ranjan no sungha. Sei sungpho bung prothomota sao, sungha matang bo, Bobo Ranjan no news reporter bungno sungha je raja no hoite Maharaj no hoite kuno nuno boni birudde kau sadi hiye kimba boni report ririha ba kau da sa hi sungpho bung prothomoto bung sao angno kuno samo khe angbo buno report no khe. Kintu sadi sadi obo khe kwa sapai, Maharaj angno keha WhatsApp o huyo hin sao. Tar mane bo aro uchi saphio, Maharaj se pang bo kautwi ang kautwi sanai, kintu Maharaj saha kama, tar mane kma, bo ekta eto ekta rajniti khe nai tongo, eto ekta rajniti khe BJP no emon bhabe domai nai tongo, no Sanjay Reang no phongto, no Pramod Reang no phongto, je borok sa kaham san chongkhe abono le jekhe bo domai nai o. Ang sio tini ang bo kau samon pore, bra ang no phone kisu comment khenai. Tobe ang sancho, jara bo protibad khiye, tini abono CM man Doctor Manik Saha Bangladesh phaimi hiye je sanai rao. Kintu ang te samo bono, otit, bortoman, bobishyot abo CM nanai rajniti aring tangkhe wngya. Shanti Bazar ni simi Bikram ni kokthum chini khorang. Srangsalo North Thangkor Congress ni luajijakma bai Kodamtola RD Block amchaio haphangni bwkhaktwi samung humung yago naharjakmani rokno dakti dakti khlaijaknani sanmung tisawi North Thangkor DM ni thani yapharjakha deputation. Aswk manjakha Pradesh Congress Committee ni General Secretary Abdul Basit Chaudhary, Block Congress President Manik Lal Das no khobwi tei kubun adongrok. Abai kheno amchaini samung humungrokno dakti dakti khlaijaknani sanlaimung tisawi deputation yapharkha North District DM Chandni Chandra ni thani. Kadamtala আরডি ব্লকের অন্তর্গত কালাগাঙ্গের একটি গ্রাম পঞ্চায়েত আজকে দীর্ঘ কয়েক মাস অতিবাহিত হতে চলছে। সমস্ত উন্নয়নমূলক কাজ বন্ধ, প্রশাসনিক কাজ বন্ধ। এই গ্রাম পঞ্চায়েতটা সিপিএম পরিচালিত। সিপিএম এর বক্তব্য হচ্ছে, হ্যাঁ, তাদের প্রধান উপপ্রধান নাকি তাদের গেজেট নোটিফিকেশন জারি হচ্ছে না, তার জন্য কাজ বন্ধ। আমাদের বক্তব্য হলো, হ্যাঁ, প্রশাসনিক কাজ তো বন্ধ হতে পারে না, মানুষের উন্নয়নমূলক কাজ তো বন্ধ হতে পারে না। এই পূজার সময়ও মানুষ, হ্যাঁ, কোনো ধরনের রেগার কাজ পায়নি, কোনো ধরনের পূজার কাজ পায়নি। এই অচল অবস্থার প্রতিবাদে আমরা ডিএম এর সঙ্গে দেখা করে আজকে একটা প্রতিলিপি দিয়েছি। আমরা একটা সময় বেঁধে দিয়েছি, যদি দীপাবলির পরে যদি এই কালাগাঙ্গের পাড়ের উন্নয়নমূলক কাজ শুরু না হয়, আমরা একেবারে স্পষ্ট ভাষায় আমাদের প্রতিলিপিতে আমরা দিয়েছি, আমরা আসাম আগরতলা রাস্তা অবরোধে আমরা যেতে বাধ্য হব, কারণ মানুষের স্বার্থে তো পিছু হটার কোনো কারণ হতে পারে না। এইভাবে সিপিএম বিজেপির উপর দোষারোপ করছে, বিজেপি সিপিএম কে দোষারোপ করছে। তাদের এই দোষারোপের খেলার মধ্যে সাধারণ মানুষ একেবারে নিঃশেষ হয়ে যাচ্ছে। সাধারণ মানুষের উন্নয়নমূলক কাজ বন্ধ হয়ে আছে। আরওআর কপি পাচ্ছে না, যে জন্ম মৃত্যুর সার্টিফিকেট পাচ্ছে না এই গাঁওসভায়। হ্যাঁ, এমন অচল অবস্থা এই গাঁওসভায় দেখা দিয়েছে। হ্যাঁ, এই অবস্থা তো এই গাঁওসভায় চলতে পারে না। তাই আমরা আজকে 54 কদমতলা কুর্দি ব্লক কংগ্রেসের সভাপতি মানিকলাল দাস, প্রাক্তন সভাপতি নির্মলেন্দু চক্রবর্তী, আমাদের মণ্ডলের সভাপতি আলতাফ হোসেন, মণ্ডল কংগ্রেসের ইনচার্জ হোসেন, মাইনরিটি কংগ্রেসের চেয়ারম্যান ফখরুল আলম, ফখরুল ইসলাম সহ আমরা একটা প্রতিনিধি দল আজকে দেখা করে আমরা ডিএম মহোদয়কে জানিয়ে এসেছি। Bureau Report, Chini Khorang. Kwrak sal phungo Ajoy Debnath mungwi khoroksa borok chwngpherang kusubjagwi thwimani patimungno rwgwi srang salo chwngpherang tangno gherao khlaikha amchaini lukurok. Patimungno tong kwchango kiphilwi tubunani bagwi patimung thaio thangwi sogwikha police. Aboni yagulo patimungni koktwma mankha hwnkheno patimung thaio thangwi sogwikha MLA Pinaki Das Chaudhury, Teliamura SDM Apurba Krishna Chakraborty. Yang tei khaksa phaising hwnkhe abo hai patimungni koktwma mankha hwnkheno thwi thangnai Ajoy Debnath ni nogo thangwi sogwikha MLA Pinaki Das Chaudhury. Aboni yagulono kokthumnairokni bwskango kok sanani thangwi MLA Pinaki Das Chaudhury sakha, a patimungno twi chwngpherangni montri Ratanlal Nath bai bo sajakha koklam. Abo simiya Diwali terni yagulo montri Ratanlal Nath bo thangwi malainai hwnwi tei chwngpherangni samung khlainairokni saka bo kwrak saktharmung naharjaknai hwnwi dagimung rwjakha. মণিপুরি বস্তিতে বাড়ি এবং ওর বাবা হচ্ছে কার্তিক দেবনাথ। আমি কালকে আগরতলা ছিলাম, হ্যাঁ, হঠাৎই খবর পেয়ে কালকেই রাত্রে এসেছি, যদিও রাত্রে আসার কারণে আসতে পারিনি। সকালবেলা এখানে আমি এসেছি, আমার চেয়ারম্যান সুমেন গোপ, আমার পার্টির মণ্ডল প্রেসিডেন্ট এসেছে নিতাই বল, সরস্বতী দেবনাথ, কাশিদা, অসীম সিনহা, আমার এসডিএম সাহেব, আমার থানার ওসি, হ্যাঁ, এবং এলাকার সর্বস্তরের মানুষ এখানে এসেছেন। এবং কালকে থেকেই মানে অত্যন্ত ভালো ছেলে, বলার ভাষা নেই। এই দুর্ঘটনার কবলে পড়ে সেখানটায়, হ্যাঁ, এই বয়সে মানে অকালে চলে যেতে হয়েছে, তার জন্য আমি দুঃখ প্রকাশ করছি। এবং ভাষা নেই, আমি তো কালকেই বললাম, বলারও কিছু নেই। কিন্তু যে পরিবেশ পরিস্থিতি তৈরি হয়েছে, প্রত্যেকটা মানুষ এই পাড়াতে শোকের ছায়া নেমে এসেছে। 22-23 বছরের ছেলে, দুটা ভাই, আর একটা ছোটো ভাই রয়েছে। যাই হোক, তারপরেও ডিপার্টমেন্ট সহ, বিশেষ করে এসডিএম সহ আমি এসেছি এবং এখান থেকে মিনিস্টারের সঙ্গে কথা বলেছি, আমাদের রতনলাল নাথের সঙ্গে কালকেও কথা বলেছি। উনিও আগামী দিন, হ্যাঁ, এখানে আসবেন, সম্ভবত কালী পূজার দিন, দীপাবলির দিন উনি আসবেন। এবং উনি অলরেডি কালকেই আসলে দুঃখ প্রকাশ করেছেন এবং এই ধরনের ঘটনা বাঞ্ছনীয় নয় এবং দপ্তরকে অর্ডার করেছেন। দপ্তর সম্ভবত আজকে, হ্যাঁ, ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষের ইলেকট্রিসিটি বা টিসিএল এর যারা আছে তারা আসবে। কিন্তু মূল বক্তব্য হচ্ছে আসলে তো যুবকটা চলে গেল অকালে, না? এই জায়গায় আমরা মর্মাহত এবং আমি বিশ্বাস করি এই পরিবারের সঙ্গে কথা বলেছি। আমি এই বাড়িতে একবার না অনেকবারই এসেছি, এই পরিবারের সঙ্গে আছি এবং আমার সরকার আছে এবং যে কোনো মানুষ প্রত্যেকটার সময় কখন সুখ কখন দুঃখ বলার উপায় থাকেনি। তারপর আমি বলছি আমরা প্রত্যেকটা, এখানে সবাই যারা আছি এই পরিবারের সঙ্গে আছি। আজকে যদি অসুখে মারা যাইতো, মনটা জিনিসকে যারা দায়ী তার বিরুদ্ধে তো ব্যবস্থা নিতে হবে। এবং গভর্নমেন্টের যে সুযোগগুলো রয়েছে, এই সুযোগগুলো দেখে মিলে খাইতে হবে। Teliamurani simi Hirmani kokthum, Chini Khorang. Bojongnagar amchaini tongnai Bisakha Sarkarni mang kwthwi manmani patimungno rwgwi srang salo Salthang hangkorni SP ni thani deputation yapharlaikha Nari Somitini adongjwk song. Koktwmani bisingtwi sai mankha Bisakha Sarkar mungwi khoroksa hamjwkno samungni bagwi Lokhi Biswas mungwi khoroksa hamjwk bono tei kaisa thaio samung khlainani bagwi twlangmani. A samungni rang manthai soktaino twiwi Bisakha Sarkar botok khlaijakmani koktwma. Aphuruni simino kwmajak tongmani a hamjwk. Patimungni salbrwini yagulo bolongo khachijak khe mankha Bisakha Sarkarni mang kwthwi. Srangsalo a patimungno rwgwi Hangkor SP ni thani deputation yapharlaikha Nari Somitini adongjwk song. Patimungno rwgwi police tabuk tamo saktharmung naharna abo jorano kok sanai. আজকে আমরা এখানে আসলাম যে গত 11 তারিখে বুজরুকনগর থানা এলাকার আর কে নগরে একজন মহিলা, শ্রমজীবী মহিলা, বিশাখা সরকার নামে এই মহিলা এক লক্ষ্মী বিশ্বাস নামে এক মহিলা ডেকে নিয়ে যায়। ডেকে নিয়ে যাওয়ার পর আর হদিশ পাওয়া যায় না মহিলার। 4 দিন পর মহিলার মৃতদেহ কালকে বিকেলবেলা পাওয়া গেছে ঝুলন্ত অবস্থায়। লক্ষ্মী বিশ্বাস যিনি ডেকে নিয়ে গেছিলেন, ওনার বাড়ির পাশের একটা জঙ্গলে, কালীটিলার একটা জঙ্গলে ওনার, ওই বিশাখা সরকারের মৃতদেহ ঝুলন্ত অবস্থায় পাওয়া যায়। এখন এলাকাবাসী মনে করছেন যে লক্ষ্মী বিশ্বাস বিশাখা সরকারকে ডেকে নিয়ে গিয়ে ওকে ভীষণ মারধর করে এবং পরে আর খোঁজ পাওয়া যায় না। এই জন্য এলাকাবাসী মনে করছেন যে এই মহিলাকে মেরে ঝুলিয়ে দেওয়া হয়েছে। এখন আমরা সারা ভারত গণতান্ত্রিক নারী সমিতি, এখানে জিরানিয়া মহকুমা কমিটির নারীরাই আছেন ম্যাক্সিমাম। তো আমরা ভাবছি যে, আমরা মনে করি যে এই ধরনের ঘটনা, মহিলার মৃতদেহ পাওয়া যায়, শ্রমজীবী মহিলা, অভাবী মহিলা, এই মহিলার মৃতদেহ পাওয়া গেল, ডেকে নিয়ে হত্যা করা হলো, আমরা মনে করছি বা মানুষ মনে করছেন, তার একটা প্রতিকার চাই। আমরা এসপি সাহেবের কাছে আমরা এই প্রতিকার চেয়ে আমরা ডেপুটেশন দিতে এসেছি যে ওনারা যেন বিচার সাপেক্ষে সঠিক তদন্ত করে কঠোর এবং দৃষ্টান্তমূলক শাস্তি প্রদান করেন। কেননা নারীরা যদি এইভাবে আমাদের রাজ্যে যদি স্বাধীনভাবে চলাফেরা করতে না পারে, কাজ করতে যেতে না পারে, আগামী দিনে কি হবে রাজ্যের অবস্থা? আরও অনেক ঘটনা ঘটছে। এই জন্য আমরা চাচ্ছি যে সময়োচিত আমরা একটা পদক্ষেপ নিতে আমরা বাধ্য। আমাদের এটা অঙ্গীকার সমাজের প্রতি, নারীদেরকে একটা স্বাধীনভাবে চলাফেরা করার অধিকার দেওয়া। আপনার নামটা? আমার নাম মিনতি বিশ্বাস, আমি পশ্চিম জেলা কমিটির সম্পাদিকা। আর আমাদের কমরেডরা, উনি হলেন জিরানিয়া মহকুমা কমিটির সম্পাদিকা, জিরানিয়া মহকুমা কমিটির সভানেত্রী। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi nai tongdi Chini Khorang. আলো ঝলমল উৎসব, সমৃদ্ধির বার্তা নিয়ে আসছে ধনতেরাস। এই শুভক্ষণে সোনার ঝলক আর রূপোর আভা হোক আপনার ঘর ভরা সৌভাগ্যের প্রতীক। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি তাই নিয়ে এলো বিশেষ ধনতেরাস অফার। রয়েছে সোনার গহনার মজুরির ওপর 30 শতাংশের আকর্ষণীয় ছাড়। প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে একদম নিশ্চিত উপহার। রূপোর গহনার মজুরির ওপর পেয়ে যান 100 শতাংশ ছাড়। আর আছে পুরনো গহনার বদলে নতুন গহনা নেওয়ার বিশেষ সুযোগও। ধনতেরাস মানেই নতুন সূচনা, ধন সম্পদের আহ্বান। তাই এই শুভ উৎসবে গহনার আভা ছড়িয়ে দিন পরিবার ও প্রিয়জনের মাঝে। অফার থাকছে 11ই অক্টোবর থেকে 19শে অক্টোবর পর্যন্ত। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি, গহনার গর্ব, সম্পর্কের আস্থা। চম্পকনগর বাজার, পশ্চিম ত্রিপুরা। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Huijak koktwmani bisingtwi Mungiakami thanani OC Sonesh Debbarmani twidulmung bai police Samplaibari tei Uttar Maharani amchaini juda juda thaio raid khlaiwi manjakha 580 kg sidik kwran. Hatio aboni hatidor 1 crore hai wngano. Abo hai kheno patimungo kwdwkjak khoroksa City Baniya khlainaino arrest khlaikha police. Kwraksal phungo Chakmaghat amchaini Nokaghat ganani bolongo khoroksa borokni mang kwthwi kwlaijak mankha. Bini mung Bhojon Debnath. Patimungni koktwma manthani kheno patimung thaio thangwi sogwi kha Teliamura thanani police.